je tabok Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ang sana naio je it is a vibrant, dynamic, progressive and transparent ni bisingtwi khlaiwi tabok ADC prosason cholai tongo. Haini bagwi je tabok porjonto je financial condition, o financial condition no jotto sinani bagwi oroni chwng transparency narwknani bagwi ang oroni point no point out khlainani naio. Orono ang sanai je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council is mandated to bring overall development of the people living in TTADC areas. Mane chini je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council tongmani omo swmai tangjak je ADC elakano development khlainani infrastructure ebong ADC elakao je borok tongnai, je dopha tongnai, borokni overall development khlainani bagwi ADC prosason swmai tangjak ebong borok ADC elakani bisingo infrastructure development tei arni o je borok tongnairok borokni je nangmani no uansugwi ADC in the financial year 2025-26 o budget toiri khlaikha. A budget khlaijakha 1840 crore point 75 lakh ni budget khlaijakha for the financial year 2025-26. Aro bisingo tabuk porjonto state ni torof theke chwng makha, chwng na, state government, aro bisingo state government approval rokha 860 crore 28 lakh 25,000. Mane chwng ADC ni torof theke budget toiri khlaiwi pass khai rohojakha 1840 koti 75 lokho. Aro bisingo state government approval rokha 860 koti 28 lokho 25 hajar. Aro bisingo tabuk porjonto, that is up to 15 July 2025, chwng rang makha, mane approved budget hwnkhe 860 koti 28 lokho 25 hajar. Aro bisingo tabuk porjonto chwng rang makha 307 koti 88 hajar 400. That means I would like to clarify here by saying that out of approved budget of rupees 860.2825 crores, 860 crore 28 lakh 25,000, we have received only 307 crores 88,400 till 15th July 2025, whereas rupees 430 crore 14 lakh 12,500 is due to be received up to second quarter of the current financial year. Hence, there is a shortage of rupees 123 crores 5 lakh 28,500. So there is a shortage. Mane chwng second quarter porjonto, tabuk porjonto manani kok tongmani 430 koti, aro bisingo chwng matro 307 koti se chwng rang mano. Ebong boni bangwi TTADC is thankful to the state government of Tripura for releasing of fund in favor of Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. The TTADC is due to receive rupees 553.19 crores from the state government of Tripura as per its budget provision, which include TTADC's share of taxes, local bodies and transfer fund. The TTADC's share on state government's budget is only 2.65%. Mane state, Tripura state ni je budget wngmani, o budget hwnkhe 32,423.44 crores. 32,423.44 crores. Aro bisingo ADC ni budget approved wngkha matro 860.28 crores, that is only 2.65%. State ni budget jeta wngmani, o state budget ni matro 2.65% se chwng oro ADC go budget state government theke approval mano. Whereas ADC ni elaka hwnkhe state ni joto geographical area tongmani 68% of the total geographical area fall in TTAADC area. Tei kaisa dik je state ni je total population, o population ni 35% of the total state population wngkha oro ADC elaka go tongo. Tar mane chwng ADC ni torop theke barabor chwng state government no sakha je demand khlai tongo je jehetu oro ADC elaka go 35%, state population ni 35% ADC elaka go tongo, o budget bo haino state ni 35%, 35% ya phano at least 10-15% phano jodi wngkha hwnkhe ADC elaka o chwng jothesto porimane development khlai mankha mung. Kintu state government ni je budget, o budget ni only 2.65%, mane 3% pha se wngya, 3% pha se wngya, that is 2.65% se state government theke chwng budget approval mano. Aro bisingo chwng quarterly je rang mana tongmani, abo rang chwng somoi mote manya, haini bagwino chwng jeta development khlainani muchukmani, abo chwng development khlainani thangthani o osubida wngwi tongo. Jai hok, chwng ADC ni prosason ni torop theke state government ni thani go chwng request khlainai, chwng thangnai, malainai, kok salainai, jate chwng through cordial cooperation ni madhyome state government theke chwng time to time ADC ni prosason theke, ADC ni prosason no jate rang rwjakna twi.